Hadirin ma'asyiral muslimin sareng muslimat rahimakumullah, melangkah kepada acara inti, yaitu ceramah agama dalam rangka pengajian umum tasyakkuran walimatut tasmiyah wal aqiqah. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Sibaweh dari Besuk, Probolinggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-Mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, wabil khusus akhina fillah Al-Mukarram Kiai Haji Baisuni, Nuh Baisuni, bân sadhâjâ kiai. Saporana ta' bisa nyebbhut tong-settonga. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama dari tingkat ranting, majelis, wakil cabang Kecamatan Jatibanteng, bân sè terhormat Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ perangkat, langkong-langkong sè terhormat Muspika Kecamatan Jatibanteng, hadirin hadirat sè sami molja. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ kabâgiyân ngajhi ka'dinto dâlem rangka walimatul aqiqah wa tasmiyah Ananda Muhammad Ibnu Wildan Raihan. Moghâ-moghâ pottra sè èsalamettè malem mangkèn nèka dhâddhiyâ pottra sè soleh, sè iman bân takwa dâ' ka Allah, abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ', aghuna dâ' bhângsa bân naghârâ, langkong-langkong dâ' ka aghâma. Para tarètan, kaulâ ta' osa kobâtèr, panjhennengngan kaulâ sakejjhâ' nèka. Biyasana ta' patè rammè nga' nèka, tapè mon ngonjhâng Kè Nuh Baisuni, pas rammè nga' nèka, para tarètan. Dhâddhi kaulâ sakejjhâ' bhâi. Nah, sè penting pengertian masalah akikoh bhâi. Hadirin, hadirat sè sami molja. Saongghuna salapanan nèka non malang arè salapanan macotanang ghânèka sadhâjâ aslina nèka akikoh. Akikoh nèka salameddhâ ana'. Akikoh nèka bâdâ atorra non. Napa ghunana akikoh? Dhâbuna Rasulullah, "Al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi," ana' nèka padâ bân sabâ ghâdhin, para tarètan. Bilâ ampon èlaksana'aghi akikona, berarti ana' nèka ampon marè ètebbhus ka Pangèran. Saongghuna sanèka, para tarètan. Nah, la bâktona akikoh nèka bilâ? Mon ana' lakè' saongghuna nèka nyambelliyaghi beddhus duwâ'ân, mon ana' binè' nèka sèttong. Èlaksana'aghi sekaligus kèngèng otabâ kredit jhughân kèngèng. Akikoh nèka parènta sunnat, para tarètan. Mon andi' kajembhârân rajhekkè, kèkana ana' dhuli laksana'aghi. Mon ghi' ta' andi' kajembhârân rajhekkè, jhâ' jing-jhijing sè nyambelliyaghin beddhus. Dhâggi', para tarètan, ta' kennèng ta' nyambelliyaghina beddhus, para tarètan. Otang ta' otang, marè salamet èpatè' serraè, Pak. Nyamanan nyambelliyaghi ajâm, kan, lu. Jhâreng nèka parènta sunnat, para tarètan. Sakèng penting, jhâ' parnyo'onan. Bilâ bâktona akikoh? Bâktona akikoh nèka, para tarètan, Rasulullah akikaèn kompoyya Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain nèka omor 7 arè. Tapè akèkaèn abâ'na dhibi' Kanjeng Nabi, beddhus sè èbelli nèka ollèna lakona dhibi' Kanjeng Nabi, è bâkto ka'dinto Kanjeng Nabi ampon omor 25 taon. Artèna ponapa, para tarètan? Mon akèkaèn kompoyya omor 7 arè, tapè akèkaèn abâ'na dhibi' Kanjeng Nabi omor 25 taon. Artèna ponapa? Kèka nèka bilâ'â bhâina. Dhâddhi bânnè kodhu 40 arè sanèka bhunten. Coma neng Jati Banteng nèka sè kapra, èngghi, Bu, mon lakè' kodhu lebbi dhâri 40, èngghi, Bu. Mon binè' èkorangè dhâri 40. Alasanna cè' ghâmpangnga, mon lakè', arapa ma' èlebbi'in, Bu? Iyâ, Cong, lè ta' dhuli binè, Cong. Yâ, sè andi' binè terro binèya polè. Mana lè ta' dhuli binè, can. Mon binè' lebbi ghâmpang polè alasanna. Arapa, Bu, ma' èkorang? Iyâ, Cong, lè lekkas paju lakè, Cong. Mon nèka urusan ju-pajuwân, non rogi mabâdâ pangajiân enga' nèka. Nyonya, rotè' malang arè'èna, arapa ma' paju kabbhi, mara? Kamma sampèyan ngèdhing, bâdâ nyonya è malang arè? Jhâ' paju rè mastè ta' malang arè. Apolè na'-kana' satèya ta' osa malang arè, sè pentèng la pernah neng lorong lekkas paju. Èngghi, Bu. Bânnè urusan ju-pajuwân, non. Nèka parnyo'onan orèng seppo kaangghuy ana', ana' lakè', ana' binè', ana' nèka ma' lè dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat, bân bisa nyalamettaghi ka orèng seppo dhuwâ' dhunnya akhèrat. Kènto, para tarètan. Dhâddhi ta' kodhu 40 arè sanèka, bhunten. Mangkana bâdâ istilah walimatut tasmiyah nèka, karna Kanjeng Nabi akèkaèn kompoyya, Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain nèka omor 7 arè, langsung èberri'i nyama. Sanèka sasaongghuna. Yu, ta' osa mè-rammè, Yu, arèya ghulu saongghuna bânnè polana akowana, pajhât la kèyaèna ta' pangaro. La iyâ, iyâ. Nèka, nèka. Bâjârèng kèyaè bâdâ sè pangaro, bâdâ sè enten kèya masè kèyaè, Bu. Kèng sè segghut ta' pangaro ghi' teppa' ka kaulâ nèka, pon, gara-gara potongan ta' ngennèng, mara, segghut taporo bi' sopir kaulâ, non. Kadhâng-kadhâng panitia sè ngomomaghi, non. "Alhamdulillah, Kèyaè Sibawi ampon hadir," sè ngoca' ta' onèng ka kaulâ. Toron dâri motor, adâ' sopir sè ebur-kerobur, aduh, iyâ. Sopir kaulâ teppa' ka adhi' kaulâ, pajhât bâk loco, la èbâghi, bâ, masè li-bâli. Kaulâ dhibi' tadâ' rèng nyom sè kettongnga kana, para tarètan. Iyâ. Lah nèka nyaman kèyaè ta' pangaro nyaman. Dhâddhi taporo, ma' bâdâ kèyaè taporo, jhâ' bânnè sandal can kaulâ, para tarètan. Nèka para seppo, para tarètan. Nah, jhâ' kaulâ bânnè kèng ta' surbanan, no. Kaulâ mellè surban sè neng Madinah nèka mon pèssè kantos 1.350.000. Insyaallah Pak Haji kaantowan malarat, karo 400-an kadhâng. Kaulâ mellè sè 1.350.000, nyoprè barokana Madinah can kaulâ. È Mekkah kaulâ mellè 750. Dhâddhi surban kaulâ pan-mapan, para tarètan. Mon abhâjâng èangghuy bi' kaulâ, jhâ' sonnat. Kèng mon ka pangajiân ta' onèng èangghuy, jhâ' rèng mapan surban. Tako' pas mapanan surbanna bi' kaulâ ta' ngajhi mèyan, Bah, ngabâs ka surban malolo, Bah. Èta rè ngajhi, Bu, ghi. Sakejjhâ' ngajhi kaulâ ta' osa bit-abit. Lah, sanèka nèka palaksanaan akikah, non. Akikah nèka ollè èlaksana'aghi dhibi', ollè èlaksana'aghi orèng laèn. Nèka lho. Sampèyan andi' kajembhârân rajhekkè. Tapè sampèyan rèpot sè alakowa dhibi'. Mè' pola bâdâ imtihan, bâdâ istighosah, otabâ bâdâ tasakkuran musalla, tasakkuran masjid, pembangunan masjid. La mellè beddhus sampèyan, serra'aghi ka panitia. "Ya', bellè, ya'. Ghâbây jhuko' rè kèkan sang ana'." Essa pon. Aslina akikah nèka sanèka, aslina, non. Sampèyan mellè beddhus otabâ embi'. Bi' beddhus ollè, bi' kacang ollè, lakè' binè' ollè, para tarètan. Kèng mon atanya ka dhâghâng embi' napa can sè dhâghâng, non, mon teppa' andi' bi' kacang, ngoca' ta' ollè bi' beddhus. Bi' kacang rè sè ollè rè bâdâ tandun. Massè tadâ' tandun, kola lempo ollè, non. Apa-apa. Enga' napa beddhus sè kodhu èkaghâbây kèka nèka? Sakèrana èbelli dhâghingnga ta' marèngès. Kan bâdâ ompamana beddhus taserpèt ka kandhâng pas tèpang, èbelli ghâbây kèka, ta' masalah, tan. Iyâ, mon beddhus temmo poro sè èkakan dhâghingnga kan bâji', iyâ ta' ollè. Nèka carana, Pak. Dhâddhi beddhus nèka sè sehat, sè ghântheng. Mon ghun karo taserpèt, tèpang polana taserpèt, ghânèka ta' masalah, tan. Sanèka kèka nèka, non. Asllina sanèka kèka nèka. Mellè beddhus sampèyan bâgi ka dhât-ngodâdhân. "Yâ, Cong, belli, Cong, kèkan sang ana'." Nèka sah pon. Tapè kèka nèka nyembellin secara Islami. Ta' osa jhâng-ngonjhâng, ta' osa bâdâ pangajiyân, nèka pon sah. Sakèng èkemmas bân onjhângan, langkong-langkong èkemmas bân pangajiyân, enga' nèka ghi' lebbi samporna polè, para tarètan. Sanèka carana kèka nèka. Abhâreng bân akiko nèka, Rasulullah makon ngetthok obu' bân ngetthok koko. Ghi, Bu, ghi? Ngetthok obu' bân ngetthok koko. Mon nyarè bâkto sè otama, sabellunna beddhus sè èbelli, kokona bân obu'na ketthok kadâ'. Ghânèka. Adapun èketthok bâkto onjhângan neng walimatut tasmiyah, walimatul aqiqah, yâ ta' masalah, para tarètan. Kèng è jhâmanna Kanjeng Nabi, anapa obu' nèka ma' èketthok? Sèttong tandhâ jhâ' mon obu' nèka rahmatta Allah bân nè'matta Allah. Artèna èsoro ketthok ka'dinto, obu' soro pelihara. Massè orèng lakè' ollè ngobu' obu', non, tapè sebatas pantes, lho. Sanèka mon ngobu' obu'. Rèng lakè' ngobu' obu' sebatas pantes, soroè mènnya'è ghân ka'emma sè kodhu pantes èketthok nèka. Lha nga' nèka, para tarètan. Jhâ' kor-sokor ngobu' obu', molaè som-tamen bhâkor, oh, yâ obu' ta' tosoroè, ta' tomènnya'è. Èdina terros, tèghâr som molong, iyâ pa ta' tomènnya'è, ta' toèpandi, iyâ nga' lèbu nebbhu', ta' lèbu sakalè. Nèka, sebatas pantes, la sanèka. Lè, ollè ècokor èpaghundhul, ollè simbolis. Mon ta' ècokor èpaghundhul, coma èketthok sarambu saos ampon cokop. Pas koko nèka èbuwâng kabbhi, è jhâman Rasulullah ècokor, pas ètèmbhâng kalabân emmas. Nèka carana. Nèka. Ètèmbhâng kalabân emmas, mon sè ta' andi' emmas, ètèmbhâng bân salaka. Marè èghâbâyâ pon emmas bân salaka ghânèka pas èsadheka'aghi ka orèng. Ponapa artèna? Ka'ènto parnyo'onan lèbât sadheka. Lah, mon enga' mangkèn kan malarat nèmbhâng emmas bi' salaka. Napa polè salaka pon sobung mangkèn. Jhârâng, para tarètan. Cokop ghântèna ngetthok obu' bân ghântèna ngetthok koko ghânèka. Parèngè pèssè napa 20, napa 50. Lagghuna ghu-lagghu bâgi ana' sakola, otabâ bâgi ka orèng randhâ, bâgi ka orèng sè bhuto sè lebbi otama. Nèka, para tarètan. Bâgi ka orèng nya-otang ta' masalah. Bâgi, para tarètan. Bahkan bânnè ghun sadheka mon rèng nya-otang nèka ollè narèma zakat. Dibâgi. Nah, sanèka carana. Ponapa? Ka'dinto saongghuna artèna, para tarètan, parnyo'onan lèbât sadheka. La obu' sè èketthok nè pas èpakaka emma'a. Bi' koko nèka sè èketthok nèka, para tarètan. Kan bu-ibu nè kadhâng-kadhâng obu' sè èketthok kadhâng èbâdhi lobâng, pas èsabâ' neng lemari, yâ opènè, ta' ènggi, Bu, ghi? Jhâ' ghunèng sakonè' èlang-èlang dâ' iyâ kè dhi-budhina. Bâdâ polè sè andi' kayakinan, nèka. Pas obu' sè èketthok èbhendhem èpapolong bân tontonan, ta' masalah, para tarètan. Ta' lang-lang bi' ulama ta' syirik polana. Pas kayakinan, "Arapa, Bu, ma' èsabâ' papolong neng tontonan?" "Iyâ, Cong, lè ta' jhâu." "Iyâ bhendher kè, jhâ' bhendhem neng ngeddhi." Kan ta' jhâu nyamana. Bâdâ polè sè andi' kayakinan nèka, para tarètan, obu' sè èketthok pas sabâ' ka bujârèn. "Arapa, Bu?" "Iyâ, Cong, ma' lè cellep." "Iyâ bhendher kè, iyâ cellep sè neng bujârèn. Mon sè neng cèthak bilâ temmo burca', iyâ pagghun temmo burca'." Kanjeng Nabi ghun nyoro ngetthok, èpakaka emma' terserah sampèyan. Nèka, nah. Nèka ènto sebagai tandhâ jhâ' mon Obu' rahmat bân nè'matta Allah sè parlo èpelihara. Nèka para seppo para. Buktèna jhâ' obu' nèka nè'mat bân rahmatta Allah. Saporana, Bu', jhâ' tersinggung. Paraddhinèpon sè nyama rèng binè', paraddhinèpon la pateppa' kabbhi sèkot alèssa bi' pèpèpèn bi' bir-bibir bi' long-èlang la pagenna. Kèng sayang, obu'na pas ta' tombu sakalè, kolonyon tèghâr ngarènap. Sapa bhâkalna orèng ta' tombu obu'na? Èngghi, Bu'. Lha nèka buktè jhâ' rahmat bân nè'matta Allah. Maka sokkorè orèng èberri' nè'mat nèka aropa obu' torè jhâ' bâ-obâ, non. Obu'na rèng kanto nèka celleng, mon obu'na rèng Bâlândhâ pajhât mèra. Obu'na rèng Jerman lebbi mèra polè, para tarètan. Jhâ' bâ-obâ pon sanèka, lè. Kadhâng-kadhâng iyâ obâ sè celleng lo bhâi papotè, iyâ sè potè obâna dhâbu' dhunan ngodâdhân sè èsemir potè. Nèka. Dhâddhi sanèka carana. La beddhus nèka ollè èlaksanaaghi orèng laèn, ollè èlaksanaaghi dhibi', èkemmas kalabân onjhângan lebbi otama. Mon sampèyan ta' èkemmas kalabân onjhângan èbâghi orèng, iyâ la. Arè kè kan sangane, wah, belli pas, yâ. Lha nèka para tarètan ampon sah. Sanèka. Kèng bi' sè narèma nèka kodhu èbelli, non, jhâ' rèng nèka kèka. Mon bi' sè narèma èobu', kana ghâdhu nyamana jârèya. Wajib èbelli, non. Napa kèka ka'ènto? Saongghuna parnyo'onan orèng seppo. Orèng lambâ' nèka bânnya' ghâtè ka kèka nèka, para tarètan. Tapè orèng mangkèn, para tarètan, laèn ampon. Ghi' ta' kèkaèn ana'na, Ka'. Dhu ghi' ta' andi' rejekkè jâ, ko' ji' dina bilâ andi' kajembhârân rejekkè èkèkana. Tapè nyatana mellè keramik. Èngghi, Bu. Ta' kèkaèn ana'na, Ka', ghi' ta' andi' kajembhârân rejekkè, tapè ngredit Vixion, para tarètan. Pabânnya' sampèyan aghâbây dhunnya. Pabânnya' sampèyan mellè sabâ, mellè tegghâl, mellè kendaraan, abângon, para tarètan. Mon parlo kebbhun sèngon rèng mangkèn osom, ghânèka nyamana sangkol, non. Kèng sènga' andi' ana' sampèyan ta' toro' oca', napa polè andi' ana' para tarètan pas ta' onèng ngajhi Qur'an, sampèyan dâpa' ka kobhur, jhâ' rep-arepan sampèyan ana' toju' attas kobhur maca Qur'an. Èngghi, Bu? Mon ana' sampèyan mellor ta' tao ngajhi Qur'an, sampèyan jhâ' rep-arepan dâpa' ka kobhur, ana' toju' attas kobhur maca Qur'an. Anapa? Mon la ta' tao apa sè èbâca. Kèng mon urusan sangkol para tarètan tangghung, tangghung èpolonyo bi' na'-kana'. Jhâ' na'-kana' mangkèn sampèyan bânnè tokang mellèn, ghun tokang jhuwâl ro cakang. Nè, sè lè-mellè abângon compo', mellè tegghâl, kennengngè compo', kan rèng po-seppo. Tapè teppa' ka ana' mangkèn para tarètan, tokang jhuwâl sè cakang. Mangkana sampèyan jhâ' rep-arepan mon andi' ana' ta' tao ngajhi Qur'an, dâpa' ka kobhur sampèyan jhâ' rep-arepan ana' toju' attas kobhur maca Al-Qur'an. Èngghi, Bu? Nah, lha nèka, torè toro' dâri adâ' mon terro andi' ana' nèka sè saè. Nèka lho. Nomer dua, para tarètan, dâpa' ka bâktona sonnat ana' nèka, non. Ta' masalah mon ana' lakè', ta' èkèkaè mangkèn, kèkaè pabhâreng sonnatta. Otabâ mangkèn ènyambelliaghi beddhus sèttong, san pon sonnat beddhus sèttong kèya. Ghenna' pon mon ana' lakè', para tarètan. Lha, kèng napa ghunana sonnat? Dâremma, Bu, èterrossaghi nèka, Bu. Nah, ghi. Sonnat nèka, non, bâdâ kaètna kan kalabân akikoh. Sonnat nèka parèntana aghâma. Aghâma marènta mon tadâ' ghunana ta' kèra marènta. Napa ghunana asonnat? Ghunana sonnat nèka bâdâ tello'. Sèttong kaangghuy maèlang lèbuna panyakèt. Nomer dua, ghâmpang araksa najis. Pas nomer tello', nambâi sampornana jima'. Nèka ghunana orèng sonnat. Maèlang lèbuna panyakèt. Konco' ghânèka mon ta' èbuwâng, Konco' ghânèka saporana bânnè kèng rusu, Bu. Konco' nèka mon ta' èbuwâng sabbhân arè èlèbâdhi aèng najis, bit-abidhân can bahasa dokterra para tarètan infeksi. Tapè bahasa kètab ghânèka mon ta' èbuwâng, ghânèka dhâddhi lèbunna panyakèt. Artèna napa? Orèng ta' sonnat bhâdhânna ghâmpang ècapo', orèng ta' sonnat bhâdhânna nèka èkapernnaè. Dhâddhi mestè ngala' manto lè-mèlè ghâllu, yu, sonnat apa enjâ', dâ' iyâ. Dhâng-kadhâng polana la ngèbâ Innova mestè ta' sonnat pas èkamanto. Padahal rèng ta' sonnat bhâdhân rawan panyakèt. Sènga' ngallè panyakèt, jiyâ ta' jiyâ sè pas ngoca' temmowan teka rowa. Ghânèka dhâddhi nè-binèna panyakèt. Nomer dua, ghunana sonnat nèka para tarètan, tèngghi. Ghâmpang araksa najis. Dhâddhi tojjhuna sonnat ghâmpang araksa najis. Tatapè orèng mon asonnat nèka jing-jijing, coma pas manfaatta ta' èmanfaataghi. Padahal tojjhuwân sonnat ghâmpang araksa najis, tapè ternyata bânnya' rèng kemmè ta' ghellâ', èngghi, Pa'. Sara kemmè ta' ghellâ', ghi' kemmè manjheng. Mala para tarètan, mon sakèng onèng ka akibatta akemmè ta' ghellâ' bân akemmè manjheng, orèng nèka tako' sè kemmèya ta' ghellâ', bân tako' sè kemmèya manjheng. Kan bâdâ'ân na'-kana' karo jebbhâ, tèngghi, Bu, ghi. Anapa na'-kana' ma' jebbhâ, yu? Lahèr bulân Rejjeb, èkojâ'ân sapa jârèya? Wa, la jebbhâ ongghu rè palèng katerbi'ânna bulân Rejjeb. Pèrèyan ka katerbi'ân para tarètan. Dhâng-kadhâng polè embu'en ngoca', "Jârèng wa' eppa'en wa' ressèk, eppa'en wa' ressèk, arowa èsoro, ngala' ka engko' bân ressèk, cong, ma' teppa' ka bâ'en jebbhâ." Jhâ' endher ghâllu para tarètan. Ana' sè jebbhâ nèka bânnè katerbi'ânna bulân Rejjeb. Para kèyaè bânnya' lahèr bulân Rejjeb, yu, arapa ma' ta' jebbhâ mara? Akibat sè bisa jebbhâ ka ana' nèka sanèka, no. Sè lakè' kemmè ta' ghellâ', sè binè' noro' kemmè ta' ghellâ'. Dâpa' ka bengkona pas tèdung bân sè binè', bâkto ka'ènto dhâddhi ana', la nèka ana' nèka jebbhâ. Dhâddhi bânnè katerbi'ân bulân Rejjeb, mon bâdâ na'-kana' jebbhâ rowa arowa ollèna rèng kemmè ta' ghellâ'. Iyâ. Bulân Rejjeb, Cing. Mon sampèyan andi' ana', mon andi' ana' jebbhâ, yu, jhâ' la-bâlâ ka orèng, yu, tako' teppa' ka na'-kana' pondhuk sè tao maca kètab. Lho nèka, Dhi', ana' kaulâ, Dhi', matè jebbhân sara jârèng eppa'en karowa ressèk. Kaulâ, Dhi', ta' endâ' kotor sakonè', Dhi'. Sapa mon karo beddhâ'? Sapa mon karo kalambhi? Mon kemmè ta' ghellâ' kan ta' temmo orèng. Èngghi. Mala pas kemmè manjheng bahayana para tarètan. Sè lakè' kemmè manjheng, pas sè binè' noro' kemmè manjheng, iyâ. Iyâ, mon nang kanto sobung rèng binè' kemmè manjheng, mon karo kemmè ta' ghellâ' kan bânnya' jâghi. Bânnya'. Mon èbâli neng daerah Galunggong, pajhât la biyasa rèng binè' kemmè manjheng. Nèka bâdâ èbâli daerah Galunggong nèka kemmè manjheng biyasa pon sanèka. Nah, dhâddhi kolin bangonan masè nè'-binè' tèng la akemmè, la kemmè nang ngèddhin jârèya la, dâ'. Akemmè manjheng ghun èpalèbâr, anu sit sakonè' la kemmè la to. Mon rèng lakè' kemmè manjheng, iyâ kan, kemmè manjheng para jân bâk jhâu. Masalah la lancel, mon rèng binè' kemmè manjheng, dhunga apa? Lah, ghânèka akibatta, non. Mala duwâ' akibatta, non. Sèttong nèka dhâddhi na'-kana' nèka jebbhâk, nomer duwâ' ana' nèka bhâbbhel. Ma' dhu-budhu ghâllu bân ta' ngala' ka eppa'na cè' cerdassa. Ma' dhu-budhu ghâllu bân ma' ta' ngala' ka engko', jhâ' endher lopang loyo. Jhâ' mon kèdhing na'-kana' pondhuk, ma' ta' bhâbbhel, ma' ta' jebbhâk, jhâ' ollèna kemmè ta' ghellâ', jhâ' palèng bâ'na kemmè ta' ghellâ', jhâ' yu kan, iyâ kan. Dhâddhi ka para tarètan. Pon. Akibat sè nomer duwâ', orèng kemmè manjheng nèka ghâmpang kennèng panyakèt kencing batu. Mon can rèng lambâ' ghiningan, bâtonan. Lakè' otabâ binè' para tarètan. Ghânèka akibat. Anapa? Ma' ghâmpang kennèng kencing batu. Menurut penelitian dokter, penyelidikan dokter, kanthongnga kemmè nèka bân lobângnga kemmè nèka tènggiyân lobângnga, non. Dhâddhi, mon orèng akemmè manjheng, messè la ajjhennè ka'-tekka'aghi, ta' kèra tuntas. Ghi' bâdâ karèna. La karèna ghânèka jhâ' sakènga nasè' ghânèka bârui. Sè pon kodhu kalowar pas ta' kalowar, jhâ' sakènga nasè' ghânèka bârui. Bilâ pon bârui èkapernè rengngè', regghu lala' sabhârâng para tarètan. Nah, mangkana èkapernaè panyakèt. La kantongnga kemmè nèka bân lobângnga, tènggiyân lobângnga. Sè eddhet nèka para tarètan ghi' mangandung zat kapur. Coba nèka sacara singkat. Orèng Jhâbâ Bârâ' bi' orèng Jhâbâ Tèmor nèka èkennèng kencing batu bânnya'an rèng Jhâbâ Tèmor. Anapa? Sabâb Jhâbâ Tèmor nèka bi' Jhâbâ Bârâ', aèng nèka zat kapurra lebbi tèngghi Jhâbâ Tèmor. Mangkana Jhâbâ Tèmor bânnya' ghunong kapor, para tarètan. Enga' napa zat kapur? Coba sampèyan kemmè ètahan. Nah, nompa' bis dâri Bisoke ètahan sampè' ka Pasuruan. Jhâ' rèng bânnè motorra dhibi'. Dâpa' ka Pasuruan kemmè, congngo' para tarètan. Kan bâdâ tè potè. Enga' teppong karo. Mastè bâdâ. Dâ' karo nyamana zat kapur. La ghânèka, non, apolong è sabbhân arè, apolong, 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 dhi-budhina mangkristal ghânèka ghâli, ghânèka pas dhâddhi bâto. Mangkana bâtona orèng Ghilingèn, bâtona orèng Kencing Batu ta' padâ bân bâto songay, sabâb ghânèka para tarètan asalla dâri zat kapur. Akhèrra sampon ghâli para tarètan, tadâ' bhidhâna bân bâto karang karo. Dhâddhi ta' padâ ten bâtona, non. La ghânèka akibatta orèng kemmè manjheng. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng mastè kemmè manjheng pas setuju kèya mè' dhi' sè binè', tèngghi, Bu. Nompa' sepèda, ro, sret, ambu ta' kabâbâ ngerrem, ta' kabâbâ matè'èn sepèdana kadhâng, no. Pas sè nyèlèngsèng ka pèngghir paghâr, sè jâgâ sepèdana sè binè'. Bukka' sèrètna, pas ètancellaghi la kemmè, marè dâ' iyâ ta' osa kèla, seltè'-seltè' lè pamaso' polè ka lèbunna dâ' iyâ, ghun. Sè binè' ngoca', "Marè la, Mas." "Iyâ la, Dhi', setuju. Soro kèla, yu." Jhâ' la iyâ. "Kèla ghâllu, Mas, tako' andi' ana' budhu, Mas." Dâ' iyâ. "Kèla ghâllu, Mas, tako' andi' ana' jhebbhâ, Mas." Dâ' iyâ. Lè kanten. Ètemmo bi' sè lakè', èseltè'-seltè' pamaso' ka lèbunna iyâ, ghun. Marè can sè binè', "Marè la, Mas." "Iyâ la, Dhi'." Jhâlân, padâ setuju bi' sè binè', ella ana'na jhebbhâ ongghu. Nah, dhâddhi nèka para tarètan. La sè nomer tello' nèka nambâi sampornana jima'. Ta' kèra padâ sè asonnat bân sè ta' sonnat. Saporana, yu, bânnè kèng rusu, yu. Rè hukum ma' lè jelas. Lambâ' è Karaksan bâdâ nyonya èdina'aghi tar jhâlânan bi' iyu'en nèka sampè' 20 arè. Pas kabhendherrân panglakon neng Islam, kèng Islam ta' patè ghenna karo. Islam ta' patè ghenna. Bân-abân lagghu nyonya entar. Iyâ, Man. Arapa rèng Islam rè ma' asonnat, Man? Nah, bhendher partanya'anna nyonya. Sabâb iyâ tadâ' sè asonnat. Arapa rèng Islam ma' asonnat, Man? Jâwâbhân sè bhendher ongghuna, arapa ma' asonnat rèng Islam, Man? Ghân èsonnat, yu, ghân èsonnat, nya, arèya parèntana aghâma, nya. Marè, pon. Sabâb rèng sonnat parèntana aghâma. Nèka enten. Arapa, Man, rèng Islam ma' asonnat? Adhu, nya, ma' pas tanya jiyâ, bân, nya, bâdâ apa, nya? Iyâ, dâ' emma, nya. Ma' pas tanya ka pusat, bân, nya, sè pusat, dan pusat apa? Enjâ' ra ma' sonnat. Bâ'en ta' osa tanya ka engko', jâ', nya. Gheddhâng rowa èkakan bi' kolèn, bi' kombi ghâllu kamanyaman, nya. Iyâ, nyamanan sè kombi, Man. Iyâ, la nga' jârèya la, nya. Ta' rèng ta' bhendher jârèya. Ngara nyonyana penasaran. Panglakon ngènep apikir, pola malem praktek, jâ' pajhât la padâ ta' bhendher. Ghu-lagghu iyu'en dâteng, sè ta' rèng langsung ètendhâng bi' nyonyana. "La bân, yu', jâ' tèdung bi' engko' bân, yu'." "Bâh, arapa nyama dâ' iyâ? Ta' sonnat jiyâ polana." "Bâh, mon sonnat ka' kon kodhu maso' Islam ko'." "Enjâ', yu', mastè ta' maso' Islam sonnat, yu'. Ta' padâ jâ', yu', sè sonnat bi' sè sonnat, yu'. Ta' padâ jâ' sè èkombi bi' sè ta' èkombi." Jâ' padâ ta' ghenna. Dhâddhi, ka para tarètan. Dhâddhi, è kètab nèka èjellassaghi, jâ' mon aghâma nèka marènta, mon tadâ' ghunana ta' marènta. Masthè bâdâ manfaatta. Napa cokop ghân sonnat ana' nèka, non? Bhunten, para tarètan. Lamon terro andi' ana' sè dhâddhi orèng sè saè, bahkan dhâddhi ana' dhâddhi amal jariyah, dhâddhi ana' sè bisa majembhâr rèng seppo dhunnya akhèrat, maka carana duwâ', non. Èngghi, Bu, ghi? Sèttong usaha dhahir, nomer duwâ' usaha batin. Sè usaha dhahir nèka ana' pasakola pangajhi, dhâggi' mon pon pènter karè sèttong, non, karè dârâjhât napa bhunten. Mon dârâjhât nèka du'a parnyo'onan. Mon pottrana sampèyan sakola umum ngèrèng, mangkèn jhâmanna para tarètan, ana' nèka kodhu sarjana, ta' padâ ghulâ bân ajunan. Palèng sakonè' mangkèn sarjana. Anapa para tarètan? Mon karo SMK, SMA, aliyah, sakejjhâ' aghi' pancanangan sekolah dasar 12 tahun, SMK bân SMA bân aliyah ghânèka bhâkal dhâddhi pendidikan dasar. Dhâddhi kodhu sarjana na'-kana' mangkèn. Sarjana umum ngèrèng, sarjana agama ngèrèng, sè pentèng ana'na sampèyan pon sarjana. Kèng mon sakola umum, non, sènga' jhâ' sampè' loppa masalah pendidikan aghâmana ana'. Mon sakola umum ghu-lagghuna, sorèna sabâ' ka madrasah diniyah, sabâ' ka TPQ, sabâ' ka lembaga-lembaga aghâma, para tarètan. Tako' cècèr masalah pendidikan aghâma, sampèyan mon andi' ana' pas ta' onèng ka pendidikan aghâma, jhâ' rep-arepan ana' nèka dhâddhina ghu-aghu dhâddhi orèng sè abhâktè, para tarètan. Kan? Napa ghunana andi' ana' mon dhâddhina ta' abhâktè? Tadâ' ghunana sakalè. La carana? Pasakola pangajhi. Mon terro pènter umum, sakola umum. Pènter aghâma, pasakola aghâma. Mon terro pènter maca kètab, iyâ mondhuk para tarètan. Dâgghi'. Kèng bilâ pon pènter karè sèttong, non, sobung umum, sobung aghâma. Ghulâ andi' kanca è pondhuk nèka ngarang kètab, sakèng alèmma para tarètan. Nèka mon palèman dâ' ka masyarakat, lajâ' nèka dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren. Karna è pondhuk pon ngarang kètab. Dâri alèmma tèghâr èkocè' Pa' Kamos è pondhuk. Tatapè napa sè terjadi, para tarètan? Ma' dhâddhiyâ kèyaè sampèyan jhâ' ghun dhâddhi modin la ta' èkendhâi ra'yat. Di-budina ghu ta' dhâddhi satpam, para tarètan. Adhu. È pondhuk ngarang kètab molè dhâddhi satpam. Mon karo dhâddhi satpam, ya ta' osa mondhuk, ta' osa ngarang kètab. Kellas 6 MI, kellas 6 SD, para tarètan, sè pentèng bhâdhânna ngennèng, jhâ' ghun dhâddhi security, ta' dhâddhi dâ'emma. Anapa para tarètan jhâ' rèya nèka pondhughân? Jhâ' pon ngarang kètab è pondhuk. Dârâjhât sobung, non. Napa pondhughân malolo? Sè mondhuk ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi, sè sakola umum ta' kèra dhâddhi pajabat kabbhi. Anapa? Mangkèn dârâjhât napa bhunten? Mon andi' dârâjhât para tarètan, messè ta' dhâddhi pajabat, messè ta' dhâddhi kèyaè, nemmo kennengngan sè nyaman. Nèka, non. Jhâ' sala paham masalah dârâjhât nèka. Mon dhâddhi pajabat andi' ana' dârâjhât, jhân dhâddhi kèyaè dârâjhât. Mon karo dhâddhi kèyaè bân pajabat nèka dârâjhât, iyâ rèng tanè bi' rèng dhâghâng ta' mèlo dârâjhât, non. Sè maksod dârâjhât ka'dinto, Allah Ta'ala nyabâ' dâ' kakennengngan sè tèngghi, Allah Ta'ala nyabâ' dâ' kakennengngan sè molja. Messè dhâddhi rèng tanè, non, mon èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, rajhekkèna èparèngè ghâmpang bân Allah, rajhekkèna bisa anè'mat, bisa aberri' nè'mat ka orèngnga, orèngnga bisa anè'matè rajhekkèna, ghu'-agghu' rajhekkèna bisa ngaterraghi ka sowarghâ. La nèka nyaman rèng tanè dârâjhât. Dhâghâng dârâjhât. Dhâddhi bânnè pagawè malolo bân kèyaè. Mon dhâddhi kèyaè dârâjhât, dhân dhâddhi pagawè dârâjhât. Messè dhâddhi pagawè mon èokom, dimma bâdâ rèng èokom dârâjhât para tarètan. Ya, sanèka, non, saongghuna. Nah, ngaollè dârâjhât ka'dinto carana, Usaha batin, mabânnya' parnyo'onan. Singkat conto, non. Lambâ', è jhâmanna Kè Nawawi Banten nèka, non, onèng rassana andi' santrè Kè Nawawi Banten nèka makala olama Mekka bân olama Madinah. Ta' ghung-nangghung, para tarètan, sè èpakala olama Mekka bân olama Madinah. Nangès, non, olama Mekka bân olama Madinah. Napa serrona olama Mekka bân olama Madinah? Arèya mon bânnè pottrana orèng rajâ, alim, al-allamah, mon bânnè pottrana orèng wali, mon bânnè pottrana orèng keramat, orèng mandhi, ta' kèra bisa makala olama Mekka bân olama Madinah, jâ. Nèka anjân olama Mekka bân olama Madinah. Kèyaè, kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan, Kèyaè. Abâ'na bhâkta ka'ènto soro ngimami neng Masjidil Haram. Olama Mekka bân olama Madinah terro ama'moma, Kèyaè. Terro nyabung barokah malè andi' poto alèm akadhi ajunan. Singkat carèta, para tarètan, èngghi èkonè'è bapa'na, "Pa', olama Mekka terro ma'moma ka empèyan, jân, Pa'." "Iyâ, teppa' mon ma'mom ka engko', Cong, èkobi' pan." "Bâdâ remma, Pa'?" "Jhâ' engko' ta' bhujung, jâ." Dhâddhi, ana'na makala olama Mekka, eppa'na ta' bhujung. "Bâ ma' ta' bhujung, Pa'?" "Iyâ, mon ta' tao kaduwâna rowa, Cong, iyâ." Kèng bi' engko', Cong, èpenno'na parmènta'an olama Mekka, jiyâ. Bhândhân ghun rajâ atè, non. Mon pajhât jârèya parmènta'an olama Mekka, mara engko' ajhâri duwân bhâjâng, ajhâri abhâjâng, ajhâri ngimami. Ngimamna ko', Cong, neng Mekka, Cong, kan rajâ atè nèka nyaman. Jhâ' rèng imam masjid Mekka nèka kodhu apal Qur'an, torè. Pas ghânèka duwân bhâjâng ghi' bhuru ajhâr, la pak-tapokpak sè ngimamna neng Mekka. Torè kan ghânjhil nèka, non. Ranta èghibâ ka Mekka. Dhinèng dâpa' ka Mekka, non, olama Mekka ghi' ta' salaman, nangès kadâ', "Adhu, ma' ta' alèma ana'en, ma' ta' makala olama Mekka bân olama Madinah. Jhâ' wa abâ'na wali, wali can ta' bhâjâng, na." Dimma bâreng wali ta' bhâjâng, na. Ma' ètemmo jhâ' wali bi' bân, iyâ la Allah malolo, ta' mèkkèrè dhunnya, jhâ' Allah malolo la, atè dâ' ka Allah malolo, èncan olama Mekka. Ma' ètemmo bi' bân, iyâ rowa la buktèna la masang songko' la ta' teppa' ka paddhuna, èko. Padahal pajhât la ko' songko'na la iyâ. Adhu, non, sè èyom-sèyom bi' olama Mekka nè, wali, wali èsèyom, èli'-bâli' bâlâ tètan, sè ta' kajhâpo' nyèyom tanang, ghu ta' tengngana èsèyom, Bu. Sè nyèyom tengngan ngoca', "Wali ongghu, wali ongghu." Ma' ètemmo jhâ' wali, adâ' la ta' toka ro'om, la ta' toka bâu. Jhâ' kalambhina 20 arè dâ' sassa, ta' mabu', ta' dâ' ontong, ya, ampon. Ma'mom olama Mekka, non. Ngèmamin, "Waladhdhallin, amin," olama Mekka, sobung pas kaloppaè, bân. Jhâ' rèng bânnè tokang ngèmami, èngghi mon Ustad Sukirman. Jhâ' bânnè tokang ngèmami, bâlâ rèla. Apa marèn waladhdhallin? Abit kèr-pèkkèran. Ta' ghellem enga' jhâ' kolhu. Apa marèn waladhdhallin? Sè budi para tarètan ngoca' sè ma'mom olama Mekka, "Enjâ' ma' ta' terrossaghi bi' kèyaè rèya, tako' engko' ètemmo jhâ' ta' patè khusu'." Èko toron kèyaèna kaloppaè, bân. Bu, ta' patè khusu'. Enga' kèngaè ta' ghellem enga', bâlik pas ambu rèng bhâjâng rè kabbhi, nangès kabbhi olama Mekka bân olama Madinah. Dâ' remma ètemmo ongghu jhâ' ta' khusu' rè la soro ambu, la èko toron kèyaèna ta' apal, bâlâ tarètan. Ma' bisa terjadi enga' nèka, non, ana' nèka ma' bisa dhâddhi orèng alèm luar biasa, padahal bapa'na orèng malarat, orèng ta' andi', orèng budhu. Congngo' lakona orèng towana. Nèka mon andi' jerruk duwâ'ân, sèttongnga èbâghi orèng. Ma' èbâghi engko', Ka'? Iyâ, Lè', mon èkakan engko' kabbhi, engko' ta' aduwâ'âghi ana'. Sè èbâghi bâ'ân jiyâ engko' aduwâ'âghi ana' sè nyarè èlmo. Kalagghuna andi' pao para tarètan duwâ'ân sanèka polè. Ma' èbâghi engko', Lè'? Iyâ, Ka'. Mon pas èkakan engko' kabbhi, engko' ta' aduwâ'aghi ana', sè èkakan engko' karowan dhâddhi sang kakowadhân, sè èbâghi bâ'ân jiyâ ko' aduwâ'aghi ana' sè nyarè èlmo. Setiap dhi'-endi' enga' nèka. Bâdâ kèra-kèra rèng kanto sanèka, Bu? Non? Motoronan nangka rowa ècèkal, èsèbâ', sè sèbâ'ân èjhuwâl kaangghuy abâ'na dhibi', sè sèbâ'ân pas èkal-cèkal bâghi malao', madâjâ, mabârâ', matèmor. Ya, yu, lè tao rassana bâ'na, yu. Lambâ' kan bânnya' enga' nèka tèngghi, Bu, ghi. Lambâ'. Mangkèn ka'emma pon bâdâ rèng du'uman nangka kal sè cèkal sanèka. Apana sè ècèkal, masè kompoy ta' mèlo, jâ' jârèya èjhuwâl dhèwè la bi' nyaèna. Adâ'. Molong arta lambâ' sanèka, non tatangghâ mèlo ka bârâ' ka tèmor, tekka' ghun kèrè sè cangkèr, ya, yu, pèla mè' akola ka bân lambâ'. Mangkèn ka'emma pon sè arta jhuwâl è sabâ èpatebbhâs, ya, masè bi' orèng ta' mèlo. Mangkana bânnya' rèng pènter mangkèn para tarètan ta' andi' dârâjhât, rèng towana ta' ahli sedekah. Nèka, non. Sèngghâ ana' nèka alim luar biasa enga' nèka. Mangkana, mon orèng seppo nèka sanggup adu'aaghi ana', ana' bhâkal andi' dârâjhât. Dârâjhât nèka kodhu ètempo kalabân parnyo'onan. Dâ' remma olama-olama seppo, mon parlo cabisaghi andi' ana', non, jhâ' papènter malolo. Mon papènter malolo tasalèp para tarètan. Ghânèka sè aghâma nèka, non. Sampè' dhâddhi olama rajâ bisa makala olama Mekkah. Presiden kita pertama, para tarètan. Presiden sè pertama, presiden kita. Bung Karno, can orèng lambâ'. Ana'na sèra Bung Karno nèka, non? Bung Karno, Pa' Karno nèka, para tarètan, nèka bapa'na nyamana dhibi' neng sejarah karo Sukemi, can rèng Jhâbâ, teppa' ka rèng Madhurâ pas èbâtek Sukemi, para tarètan. Jâ' apa bapa'na Pa' Karno? Napa lakona, napa pejabat bapa'na Pa' Karno? Bânnè, non. Bapa'na Pa' Karno nèka bindring. Bilâ marè dhuhur ajhâjhâ mènnya' ka tatangghâ karo sanèka. Ma' bisa andi' ana' dhâddhi presiden pertama, bahkan dhâddhi presiden proklamator. Nèka para tarètan, molaè ghi' ta' bubut, sampè' bubut, sampè' lahèr, sampè' Pa' Karno dewasa, sampè' dhâddhi pejabat, bapa'na bân ebhuna ta' onèng sarèn malem adu'aaghi ana'. Ma' ta' dhâddhiyâ presiden. Pa' Harto ana'na sèra? Ta' rèng neng sajâ, bahkan ana'na rèng ghunongan, Pa' Harto di lèrèng ghunong è Jogja. Ta' rèng neng sejarah èlukis Pa' Harto kan. Seorang putra mantri pengairan, ya mantri pengairan ya. Seorang putra mantri pengairan. Ècongngo' eppa'na Pa' Harto lo bânnya', yu. Ya bhender kèya mantri pengairan, jiyâ bahasa sè diindahkan bahasa. Mon pas la dhâddhi presiden, pas ètolès neng sejarah, seorang putra ulu-ulu banyu. Iya. Kan ta' patè mapan, ya, ya, jârèya la. Seorang putra mantri pengairan, ècongngo' lo bânnya'. Ma' bisa, bapa'na Pa' Harto nèka ahli pasa Sennèn Kemmès sareng ebhuna, molaè but-bubut Pa' Harto sampè' dhâddhi pejabat, sampè' sèdhâ, non. Enga' ghânèka tapan ma' soro ta' dhâddhi presiden ana'na. Orèng dinna' andi' ana', ana'na bâ'na jiyâ, Gus? Iyâ, jiyâ. Adhu, ma' jâ-rajâ, Gus, ta' taowa, ollèna ta' niyat, wah, jiyâ ma' dhâddhi, ghun, jiyâ. Mènta ana' ngapa rèng towa mala ngoca'an ngajhi rèya. Cabisaghi polè, non, andi' ana' nèka. Orèng lambâ' nèka palèng ghâtè nyalameddhi katerbina'anna, èngghi, Bu? Mangkèn kamma, pon? Arèya ta' patè nyaot, kabhuru sè ngajhi ka kènno Baisuni rèya. Iyâ bhender, can engko' la teppa' kèya ta' pangaro dâ' iyâ. Can kaulâ mènta di-budi kadhibi' kaulâ dâ' ta' adâ' norèng karo can kaulâ. Dhâddhi èladhinna bi' kaulâ sanèka abit kaulâ mon di-budi kadhibi'. Iyâ soro kadâ' iyâ la kadâ'. Kaulâ tamoy napa can orèng kan sanèka, non. Orèng lambâ' nèka ma' ta' dârâjhâddhâ, non. Orèng lambâ' nèka bi' pènterra dhâng-kadhâng tèngghiyân dârâjhâddhâ. Guru SD sè angkatan taon 68, guru oga para tarètan angkatan taon 68, rata-rata coma kennal ka bhâsa Inggris. Soro bân ta' bhâsa Inggris, ta' tao. Ta' bisa, cuman kennal ka bhâsa Inggris. Tapè ternyata dhâddhi pejabat. Ternyata dhâddhi pegawai bhâreng. Na'-kana' mangkèn mon soro bânta bhâsa Inggris sè padâ no' koju' bi' no' kopacè. Kèng ta' nemmo kalakowan, alamar ka Tambak Udang kan ta' kareddhâ. Arapa? Dârâjhât tadâ'. Anapa para tarètan? Korang ghâtè ka parnyo'onan. Dhâddhi mon urusan dârâjhât nèka du'a. Kaulâ lambâ' ghi' bâdâ è pondhuk, non. Tamoy Kè Mèno nèka kan rammè 24 jam. Bân arè nèka mastè bâdâ orèng nyabisaghi ana'. Napè, Ji'? Pottra ka'dinto kèyaè bâlâjhâr cè' bhebbhellâ. Salamet, Ji', katerbi'na, Ji', dârâjhât, Ji', dârâjhât, Ji'. Sadhâjâ olama seppo sanèka. Kè Husnan, Kè As'ad Sokoradja, Kè Abu Hasan Baiton, Kè Abdurrazak Bisoke. Habib Soleh Tanggul, Kè Hamid Pasuruan, bilâ bâdâ rèng nyabisaghi ana', rata dhâbuna olama seppo, "Salamet, è, Cong, katerbi'na, Cong, dârâjhât, Cong, dârâjhât, Cong." Nèka. Mala mon acabis ka Kè As'ad, Kè As'ad kan pajhât kasokanna aduka, berarti. Dhâddhi, okèr pon mator ka Kè As'ad pagghun duka. Bâllina Allah pajhât ta' padâ. Tadâ' rèng èbhâsaè Kè As'ad Sokoradja. Mon bâdâ rèng nyabis, apa bân? Tuku ta' paju kèya, tèdung malolo matana bilâ sè èokèr. Orèng nyabis èghighiri, tèdung malolo matana bilâ sè èokèr. Iyâ, dhâr-ghârusa. Sanèka ghun non ta' ngoca' Allahumma, dan. Palèman dâpa' ka compo'na kala sakola kan korang bhârengnga non. Kèng Kè As'ad. Mon ghulâ jhâ' ghighiri neng pangajiân, prèi ta' èonjhâng polè, jhâ'. Tapè Kè As'ad para tarètan orèng èdukanè bâli polè. Anapa? Buktè para tarètan. Tèdung malolo matana bilâ sè èokèr. Iyâ, dhâr-ghârusa. Palèman dâpa' ka compo'na kala sakola kan korang bhâreng. Ghânèka duwân. Dhâddhi sampèyan mon andi' bhâreng ta' paju, yu, nga' ghânèka bâca, yu. Enjâ' ra sè andi' ku-tuku, sè andi' lèn-palènan juwâl rojhâk, mokka' bhâru, yâ ghânèka pola duwân pola. Tèdung malolo matana bilâ sè èokèr. Iyâ, dhâr-ghârusa tèdung malolo matana bilâ sè èokèr. Iyâ, dhâr-ghârusa nèka paranyèng maca, ngoca' madhâjâna ghân bilâ mala orèng. Maca' mala dhâddhi mon ta' èko ghi. Tapè Kè As'ad nga' nèka. Tapè mon bâdâ orèng nyabisaghi ana', apa bân? Pottra ka'dinto kèyaè bâlâjhâr cè' bhebbhellâ. Salamet, yâ, katerbi'na dârâjhât, dârâjhât, dârâjhât. Samè bân Kè Husnan, samè bân olama-olama sè laèn. Salamet, yâ, katerbi'na dârâjhât, dârâjhât. Tapè nyaman pon kasokanna duka. Mon katerbi'na ta' toy salamet. Tapè mon alakè ènyambelliyaghi sapè, nyalamettè apana, jiyâ? Nèka Kè As'ad. Kèng ghân ghânèka ghun dhâbuna ghulâ ta' bângal nerrossaghi. Parkara bi' sampèyan kèr-pèkkèr can sampèyan pon. Jhâ', mon nyalamettè katerbi'na ta' toy salamettè. Tapè mon alakè bi' abinè nyambelliyaghi sapè, nyalamettè apana? Ghânèka dhâbuna, kan ghânèka. Iyâ, mon sampèyan ros-terros jhâ' ghulâ mon kèyaè cangkolang, ghulâ mon nambâi. Parkara bi' sampèyan èkèr-pèkkèr, apa sè salamet, mata kèr nyambelliyaghi sapè, iyâ can sampèyan, mon. Tapè ternyata dârâjhât dhâddhina para tarètan. Hadratus Syekh Almarhum Al-Arif Billah Kè Hasan Seppo Ginggung nèka laèn polè, no. Mon bâdâ orèng nyabisaghi ana' ka Kè Seppo Ginggung, "Napè, Cong?" "Pottra ka'dinto bâlâjhâr cè' bhebbhellâ kèyaè." "Salamettè, Cong, katerbi'na, Cong, dârâjhât, Cong, dârâjhât, Cong, dârâjhât, Cong." Nèka Kè Seppo Ginggung. "Mon bâdâ, Cong, nyalamettè katerbi'na ana', Cong, nyarèyaghi jhuko' kerrang." Soro nyarèyaghi jhuko' kerrang bi' Kè Seppo. Nèka orèng lambâ' ngèdingngaghi dhâbuna Kè Seppo. Pang takarepang nyarè jhuko' kerrang, ta' has-bahas polè, can Kè Seppo, can Kè Seppo, mon nyalamettè katerbi'na ana' ngangghuy jhuko' kerrang, can. Bu pang takarepang, non. Ghâlluwân parcajâ ka barokah. Mon orèng mangkèn kan laèn, para tarètan. Mon ta' maso' akal, padahal barokah ta' maèn kal-akalan ten barokah nèka. Mon ta' maso' akal, na'-kana' mangkèn usul. Coba pas ana' mangkèn èsoro. Mon nyalamettè katerbina ana' ngangghuy jhuko' kerrang, iyâ, jhândhâr ghâllu. Mon ta' èkobi' rèng bhâddheng, bâdâ hubunganna apa ko' kerrang jiyâ bi' katerbi'ân? Ètanya'aghi hubunganna, èrèken sinyal bi' na'-kana' satèya. Sè adhâbu rèng wali, ghi' ta' toro' èbahas kadâ', bânnya' rèng pènter raclètan, arapa? Capo' tola. Ghun pènter bhânta. Jhâ' rèng mon ta' dârâjhât para tarètan, mon karowa bhânta malolo, iyâ karè bhântana. Dârâjhât nèka penting, parnyo'onan orèng seppo, du'ana para alim ulama, du'ana ghuruna ana', ghânto para tarètan sè palèng penting. Jhâ' nèka masalah parnyo'onan è dinna'. Sè bânnya' masakola ana' tako' ta' pènter, tako' ta' tao lako, tako' ghendheng nga' ghânèka. Mon karo pènter lako ghâbây apa? Èngghi, Bu. Tatangghâ kaulâ andi' sabâ 47 hektar, no. Ana'na lakè' duwâ'ân. Ta' pamondhuk, Ka'? Yâ, tang sèttong empa dhâddhiyâ jaksa bi' engko', Ji. Sèttong empa dhâddhiyâ polisi bi' engko'. Kuliah sampè' dâpa' ka Jogja, para tarètan. Palèman dâpa' ka compo', ta' dhâddhi jaksa, ta' dhâddhi polisi. Napa sè terjadi? Pènter juwâl sabâ. Dhu' sakalè mangkèn sabâ. Ghu pènter juwâl sabâ. Mon karo juwâl sabâ kan ta' osa kuliah, jhâ' mastè rèng ghendheng tao juwâl sabâ. Anapa? Dârâjhât tadâ'. Mangkana mon dârâjhât nèka parnyo'onan. Nah, è sèttong sa'at bâdâ orèng mator ka kè seppo. Apa-napa, Kèyaè, manabi nyalamettè katerbina ana' ma' ngangghuy jhuko' kerrang, Kèyaè? Dâ' ènto, Cong. Kerrang nèko, Cong, mon matta masè ècongkè'a malarat sè akombi'â, Cong. Kèng bilâ massa', Cong, abukka' dhibi' sabâr-lèbâr, dhâng-kadhâng bighina locot dâri kolè'an. Pèkkèrra ana' andhika, atèna ana' andhika, ma'lè abukka' enga' kolè'an kerrang nèko, Cong, can kè seppo. Èkèr-pèkkèr nèka non bahasa isyarat, kèng sè bherri' isyarat orèng wali, toro' marè mon ma'lè ta' kèra taclètan sanèka. Napa tadâ' landhâsna nyalamettè katerbi'ân, non? Rasulullah è setiap Senin nèka apasa. Setiap Senin Rasulullah apasa. Akhirnya sahabat atanya, "Apasa ponapa ajunan Kanjeng Nabi?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Satèya rè sang kalaèran, satèya rè sang katerbi'ân. Allah makalowar engko' dâri alam tabu' èpakalowar ka alam dhunnya. Mon ta' sakèng sa'at sè palèng bhâghus kaangghuy engko' bân Allah Ta'ala engko' ta' èpakalowar. Mangkana sokkorra engko' ka sang kalaèran, engko' apasa, ko'." Ghân bilâ Kanjeng Nabi saomorra engko'. Coba, non, Kanjeng Nabi apasa katerbi'ân saomorra. Nèka para tarètan. Saomorra engko'. È ka'dinto para tarètan. Mangkana orèng lambâ' kan bânnya' rèng apasa'an katerbi'ân. Èngghi, Pak? Èngghi, Bu? Yâ, seppo-seppo yâ sè ngodâ jhâ' nyaot. Ma' dipasa katerbi'ân jhâ' pasa'an bânnya' sè ta' pasa, yu. Nèka para tarètan. Nah, dhâddhi ka'dinto, non. Dhâddhi bânnè tadâ' landhâsna nyalamettè katerbi'ân nèka. Rasulullah sampè' apasa. Lah nèka mon terro andi' ana' dhâddhi orèng dârâjhât. Urusan dhâddhi pejabat, dhâddhi kèyaè, dhâddhi rèng tanè, dhâddhi rèng dhâghâng nèka nyamana bakat, tetapi sè palèng penting dârâjhât. Rèng tanè dârâjhât, dhâghâng dârâjhât, kèyaè dârâjhât, pejabat dârâjhât. Ka'dinto atas parnyo'onan orèng seppo. Mungkin nèka sè bisa padâpa' dân kaulâ, mandhâr moghâ kalabân du'ana para ajunan Ananda Muhammad Ibnu Wildan Raihan nèka para tarètan dhâddhi ana' sè soleh, sè iman bân takwa dâ' ka Allah, abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ', aghuna dâ' bhângsa bân naghârâ, langkong-langkong dâ' ka aghâma. Korang lebbina nyo'ona ma'ap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.